Aðalandur, svona fyrstu viðbrögð, þetta hljóta vera vonbrigði eftir daginn. Gríðarleg vonbrigði og svekkelsi að í leikinn heildina að fá þessi mörk sem voru klaufaleg mörk í leik sem að mér fannst við fyrstu 20 vera mjög góðir. Byrjuðum gríðarlega vel, líklega besta byrjun sem við náði í allt sumar. Náðum ekki boltana inn, vorum óþolumæði fyrir viki, fáum okkur mark og svona dettur niður og teygist á leiknum. Endum allt í konni 3-0 undir í byrjun seinni. Heldum áfram. Sangjart við jafnaleikinn, mjög sangjart. Við erum færi. En það þarf að koma boltinn yfir kvítulínuna. Þeir voru mjög heppnir, gríðarlega heppnir á koma bjarga á línu annað, börðust fyrir lífi sínu í því. En því miður þá gekk ekki á og þessum er að gríðarlega vonbrigði. Það taki ekki 3 stig hérna heimavelli. Deilir þar skoðuninni Þorvaldur með leikinn. Getur eitthvað sett eitthvað putt á það, hvað gerist þarna eftir 20 mínútur? Því að þið náttúrulega eru búin að eiga hérna þrjá minnitalningu 7 skot eftir 11 mínútur og svo kemur þetta mark. En svo einhvern veginn dettur dampurinn úr þangað til í sjálfu sér staðan verið 3-0 og þá bara fer allt í gangi aftur. Jó, það eins og segi, þegar lið skora ekki oft, þá kemur svona vonleysi og menn svona fara að pirrast og teygjast á leiknum og þeir Keflavík eru góðir því að hlaupa á liðin og teygja á leiknum og safna á hornum, en við fáum markur horni, varnarhorni sem er klaufalegt og tvisvar og líka þriðja marki, þannig að mér finnst eða svona heildin að við svona eitthvað vestu óvinnur í því, síðan náttúrulega förum við að keyrum á það og gerum svona vissara skiptingar og opnast leikurinn og það er náttúrulega bara eftir það er eitt lið á vellinum allan tíman í síðustu 35 mínútunar og þeir voru komnir í panikbottunni og náðu að bjarga lífi sínu með því en eins og segja það hrósum fyrir það en við fáum lítið. Aðeins, kannski sveikið þessi ekki ljósið þess, þeir eru búin að vinna þrjá röð og þessi leikur hefði kannski getað hleyft ykkur aðeins upp úr þessum miðju neðri miðju pakka sem þú eru í. Ég ekki bara kannski að klippa hún eitthvað vega, bara því leikurinn byrjaði vel og menn voru fókusar, búin að vera að standa sig vel og mér er svona svekkjandi fyrir leikmanna, hvað er búin að leggja mikið á þessu undanfari að ná ekki þessu þremur stöðum hér í dag, það er greiðlega vonbrigði. Og tveir leikmenn hérna, erlendi leikmenn sem kom inn á í lokinn, allar að þeim kannski starra hlutur hvað líður á og er ennþá svona að komast inn í takt til liðið? Það eftir að koma í ljós náttúrulega það, en eins og alltaf þessi gluggi náttúrulega þannig að þeir eru vissulega búin að æfa með okkur og þetta er svona gluggi að koma inn á þessu tíma, er ekki svona besti tími til að koma, en eins og þetta eru leikmenn sem eru vanir að koma bara að spila og ef þið standa sig fínt á æfingum og standa sig leikjum þá vonandi bæta að liða okkar. Reiknar með ykkur fleiri breytingum? Þá er bæta leikmannum minni hópinn. Nei, menn er alltaf að spyrja þessum glugga, en við reikna ekki með því, þetta er leiðenda gluggi. Bara rétt í lokin Þorvaldur, það er allt annað verkefni framundan, það er Evrópukeppni, hvernig kemur hún inn í þessi plöni, er gott að fá svona annað mót og að lyfta til, eða er þetta kannski full þétt? Ég er fínt að fá Evrópuleik núna, við fáum ágætis pási því, það er búið að vera allt og þétt, ég held að við hljótum að vera sammála mótið raðað mjög þétt og þá náttúrulega kemur náttúrulega bara niður á gæðum og meiðslum hjá leikmönnum, enda erum við búin að missa út hérna 3-4 leikmenn og greinlega við ráðum ekki alveg við það, það mátt kannski nota Óttúrbæði mánuðin betur til að tegja á mótinu og hafa fleiri leiki, meiri gæði og fólk fari þá kannski eitthvað meiri fyrir peningin.